Leader rokni thani security hoite suru khainai bebak borokno jati dophani bai kok sasi hinwi borok rok chongwi rwi rohorkha. Borok tangwi khailiya tongnai ba. Ar borok jodi khaina maya hwnkhe chini bai chusi khailiya hwnkhe bono tangwi chwng bono achuk thai achuk rwi tongnai o borokno. Tangwi bono chwng leader gosina hanai. Bak khai tong hwnkhe bohok phano sanai, khulum phano phainai, langma phano ma rinai. Kintu jati no phiyoknani hwnkhe jati obossoi thwi tei bolidan sannai ni samni se. Sir. Thwi kolom twi chwng ma rwnai, ma rwnai. Thwi kolom twi rwui kuno jati dopha yokya. Thwi kolom twi rwmani yagulo bo jati dopha yoknai hinwi ta uansuk di. Phiyaba yokya khe jora tei thwi kolom twi rwphlaini ma phainai se. Omo swngcharni raida, omo swngcharni niyom. Rani Lakshmi Bai Tatia Tope Bharat no sadin khaina bagwi Ingres rokni birudde puila Mongol Pandey song fight khaio. Borok chenkha, kintu thwi ma rwkha, kintu aphuru sadin maliya. Kintu bini pore bo kwbangma borok Bhagat Singh song wngthung, boni pore Netaji wngthung, amo hai khe series of borok thwi rwmani yagulo se. Finally Mahatma Gandhi ni netrite, Jawaharlal Nehru ni netrite Bharat sadin mano. Tei Pakistan sadin mano, Muhammad Ali Jinnah ni netrite. Kintu Jinnah tei Gandhi ni background o 100 bosor ni history o kotojon borok thwima rwkha. Sir. Mo Tipra dopha bo yokna thangkha hwnkhe kwbangma borok social revolution ni bagwi kolom twima khiklainai, sacrifice ma khainai kwbang borok thwima rwnai. Sir. Ang khaima bisingtwi yoknai aboni kono guarantee kwrwi. Sir. Ang khaima bisingtwino wngsinai aboni kono guarantee kwrwi, kintu wngya sak jora twi David Murasing bono thwi thangthung. Tei khoroksa David Murasing jaga bachainai dophano mwthangwi narwkna nangnai si. David Murasing thwi thangthung kintu jati ma thwiya hinwi si. Jatino mwthangwi ma narwknai si. Sir. Ang jodi tabuk onyo politician wngkha khe, ang neta kaham, ani dol se kaham, ang guarantee rwo, aswk bisingo nwng thangsinai hinwi ang sakha, moi se ang o kok sayai si. Sir. O kok sawi nai chini borokno bibranto khai kuno lab kwrwi si. Jeta kubui amono ma sanai si. Sir. Yok yasak jora tei fight khaina nangnai, o kok se ma sanai si. Amswk jora khe no din bising nai, omo ki khela deba, 100 meter dur deba? Sir. Omo ki 100 meter dur de? Na marathon dur? Aswk kilometer, aswk minute bising thangkha hwnkhe na prize mansinai hima hai. Omo hai, sir. Na kebo obo judge gwnang deba naisomwi tongo, omo hai hai se omo. Sir. Omo khe the theory of survival is the struggle for existence. জীবনে বাঁচার সূত্র হলো জীবনের জন্য সংগ্রাম। Thinango kwthang tongthana thangkha khe choba khlai khlai ma thangnai ar a choba o kwplai mangnai. Kwplai wngya sak jora choba khai ma thangnai se. Porompora, bongso porompora choba khai ma thangnai. Sir. Hwnkhe, sir. Ani bisingtwi wngkha khe to kaham kok, bubagrani bisingtwi wngkha to kaham kok. Kintu chini bisingtwi wngya phano tei khoroksa khoroksa to choba khai ma thangnai. Aboni bagwi to chwng borno onuprerona tei borno phan boksini ma twlangnai. Ar choba to kwplai wngna bagwi, manna bagwi no khaiya si. Sir. Kintu maya khe asugwi painai hwde. Abo tongwi maya bwle. Sir. Aboni bagwi no je kubui abono nang sanai. Baksa khwnathokjak hwnkhe khwnathokjakno, khwnathokjak hwnkhe khwnathokjakya. Kebo khwnathokjakmani, khwnathokjakni bagwi o kok samani ya. Jeta reality, jeta bastob, abono face khaina bagwi se o kok ma samani se. Sir. Hambai, ang bujiri ma khana kha khai. Sir, hwnkhe paithago lukurokno bo bahai kok kwcharnai sir? Lukurokno bono kok kwcharnai. Chwng Tiprasa. O ha kwrwi chini tei kuno ha kwrwi. O ha no thangwi bo thwiwi bo o ha no chini. Tei kubuni chini bagwi tei kuno rangchakni ha chini bai khatijak kwrwi. Sir. O ha no thangwi ma tongnai, o ha no thwiwi bo ma thwinai. Aboni bagwi nation first, Tipra ha first, Tiprasa first. Puila o Tiprasa no twi ma uansuknai si. Sir. Nini jati kwthang tongkhe nini nok nukhung kwthang tongnai. Sir. Nini dopha, nini future generation kwthang tongkhe nini bwsa bwtwi future o ha o kaham kwrwng tongwi manai. Sir. Aboni bagwi nok nukhungno bwsa bwtwino bobiswt no hamjak hwnkhe nini ha dophano chini future generation bagwi nwng mas ma uansuknai si, contribution mas ma khainai si. Haino hai belai kheno uanamasingcha bai kirimasingcha. Haino hai dadak sidak mapli kasai baikha social media o mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hwnkhe tei tabuk tei boksano puilano mapli nugwino kaham khe saimanai tongna eba kaham kheno buji manai tongna. Tinini mapli bo hai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei boksong tinini mapli wngkha bai se. Haino belai kheno chini Sir David Murasing tini salo belai kheno chini tei neta montri rokno belai kheno nangmani kokno kwcharkha eba obo hai belai kheno jolijakha. Tamoni ulo obo hai khe tabuk jora tei chini Tiprasa dophani bagwi obo hai khe aswk sal kwdwkma jora romwi kosto khlai phaimani yagulo bo tabukbo Tiprasa dophani bagwi hamkraini bagwi samung khlai manya eba obo hai kwchak kuphur hinwi belai kheno obo hai kok banglaimani bisingtwi. Abono tini belai kheno chini Sir David Murasing tini salo chini tei neta montri rokno kubui kokno sawi khwnarikha. Tei amoni yagulo bo sawi khwnarikha chini Sir David Murasing. Tamoni ulo obo hai khe chwng Tiprasa bai Tiprasa wngwi chwng thansa wngnani nangnai hinwi eba obo hai kokthairokno twiwi bo kubui kokno kok kwcharkha. Phaikhe tei tabuk tei bosong chwng bisi kok sayawi tini salo chini Sir David Murasing chini tei neta montri rokno tamni kok kwcharkha eba obo hai khe chini tei tabuk tei bosongno message rikha. Abono twiwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hingkhe tei tabuk tei bosongno kisa kaham khe naitongdi tini no mangpili no. Delhi o sogwinani sir, tei bwswk sal bwswk rok nangno sir? Chwng 9 tarikh o Delhi o dhorna rwnai. Hingkhe chini je sanmung, Tiprasa rokni je sanmungni bisingtwi kendro sarkar jeta gosemani implement khlaiya kho, abono tei waisa borokno khunju ketai rinai, tei borokno khwna rwnai. Hingkhe a salo bubagra bai bo kok salaikha, bo phainai hinwi sahorkha. Tei bini je chini Maharani tei MP, bo phainai hinwi sahoro. Hingkhe tei kwbangma leader rok bo phainai, tei kwbangma lukurok bo phainai hinwi sahor baio. Ar jara phainai rok, borok jotono most welcome, ar borok jotono lama bera kodrong ya twi khainai phai sopai mana bagwi, tei chwngno logo rwi manna bagwi, boni bagwi ba Ishwar ni thani prarthana khai. Hambai. Sir, hwnkhe tei kaisa, je dhorna nani salo sir, je sudu Tipra Mothani bubagrani warrior siming da o jolo sogwinai na tei kubuni politics ni borok rok bo da aro bo kwrwngnani hinwi rogo kok duk tabuk sir tei kebo kwrwng kwrwng kha sir? Na, abo to, ang to omo Tipra Mothani banner twinai ang obo movement khaiya. Obo ang India flag twi se Tiprasa wngwi se ang obo movement khaio. Karon je somosya no twini ang kok tisakha abo Tiprasa ni somosya. Ar je demand no kendro sarkar fulfill khainani kok saka, abo bo Tiprasa ni demand. Sir. Tiprasa ni somosya fulfill khainani borok kok rwjak. Te ang jehetu Bharat ni nagorik, Tripura jehetu Bharat ni part. Aboni bagwi Bharat ni flag tei chwng Tripura ha ama tei Bharat ha ama ni bwsa hinwi uansukwi no ang Bharat ha ni bwsa tei Tiprasa wngwi o choba no ang tini start khaio. De o jaga o Tiprasa bosongo, thwngjaknai bosongo khopjaknai protek leader, protek public, protek jonogon, protek nini Tiprasa no orni o daitto tongo. De o jaga o jonota, am jonota, Tiprasa ang je nukmani, simani mote, tei bugimani mote, jotono jani je daitto no palon khaikha jani je tongma jora tei. Sir. Aswk bo twi manung ya, 75 bosor romwi chini Tiprasa. Aswk bo twi manung ya rok ano twi kaham khanwi rohornani chesta khaikha ang dophani bagwi choba khaithani. Sir. Aswk bo mai machaya, borok ang mai khoksa chawi nai o movement khaiman twi hini ano rang chuba horkha. Chari khani ber horkha. Je bekar, berojgar, Tiprasa jubok rok. Samung maya wngmang mang, netar ni uklok wngmang mang. Phataro lebar ma khatogo. Phataro gari malkhung ma mothoro. Sir. Borok ano phan rwkha, shokti rwkha, chubakha lamao. Ang muito tongo Shillong ni taxi driver rok, chini Tiprasa rok. Borok ano mai phai share khaimani. Ang muito tongo truck driver rok, lama lama ano kabui rohormani, kwbagwi rohormani. Chajaknai nungjaknai rang puisa ano chubai rohormani. Sutrang Tiprasa rok jotto angle ni Tiprasa, buddhijibi wngthung, sinai nuknai wngthung, kormochari wngthung, kormochari rok baksa nukjagwi maya. Army BSF khainai rok baksa, police khainai, TSR khainai rok sinijagwi maya. Baksa phai mask khapai ba, bai Shillong o din pai kai si. Baksa no rang poisa borok chuba horkha, fund horkha. Hingke Tiprasa, am jonota, public, hachugo tongnai kormochari, borok ani o chobano success khlaina bagwi, Tiprasani manthaino mannani muchungmani je chobao, borokni logi rwthani kuno komi narwkliya kebo hai se. Je o Tiprasarokni bokhorok wngwi bachai tongnai leader. Sir. Protek leader boni bo daityo tongo. Boni teibo daityo kwbang. Borok o chobao borok ano hinwi uansukyawi, mo Tiprasani choba hinwi uansugwi logi rwphaimani. Bo jesa political party ni phano wngthun. Khoroksa Tiprasa MLA, bo Tiprasani vote nawino bo Tiprasa MLA wngo. Khoroksa officer Tiprasani ST category ni ST seat no book khaino bo tini officer tongo. Right, sir. Aboni bagwi borok jotoni daityo tongo Tiprasa hisabe. O chobano support khainani tei o chobao phai manjak bai khorang thansa khainai Tiprasa yok sanani bagwi chap yok lainani. Ar o chobao khaitani ang ano je sinjo ba chukya borok hinwi baksa political thwng kwrwng thwngnairok samani. Abo ang accept khaiwi sini. Sir. Ang sinjo ang chukya borok. Kebo ang sinjo ang chukya borok. Amswk jora tei jodi ang khainani sahos phunugwi mano hwnkhe, nuknai sinai nuknai borok. Sir. Powerful borok. Borok jodi ani se sahos kom hwnkha hwnkhe borok jodi front o phai choba khaimani hwnkha hwnkhe, Sir. Omo somaj, omo lukuni thani tamo message thangnai abo borok bo uansuk thai kwlai se. Sir. Nono asawi, nono neta chongwi rohornai rok, nono naisawi tongnai rok. Sir. Borokni thani nwng tamo jawab rwnai? Abo bo borok uansuk thai kwlai se. Karon twidulnai situation no tackle khainai, tei nini somosya no somadhan khainai, bono se chwng leader ba adong hinwi se. Je borok rokno chwng leader chongwi rohorwi bo chini kono kamo se chukya hwnkhe bo no public rok leader gosinai de gosiya. Abo jora se kok sanai. Tamni hwnmale Tiprasa rok tabuk nai solution, Tiprasa tabuk bason nai si. Tiprasa tabuk naio ration. Tiprasa tabuk naio lesson. Tiprasa tabuk naio nini solution. Tiprasa rok tabuk naio chini future generation. Sir. Am bagwi bason tei rwna nangliya kebo. Bason rwlai rwlai para dol thumlai thumlai bokti pai rwui nai tei kunu lab kwrwi khe si. Sir. Jotono bujijak, jotono yokna nangni bujijak. Bujiya khe bai khe subanai ba. Neta rokni se besi bujibai si public jonota. Sir. Neta rok se bujiya bole baksa. Neta rok se bwkha kosor bole. Neta rok se bwkha khulogwi chuba rwgya, neta rok se bwkha khulogwi fight khe rwgya. Public to fight khaina bo ready, khaina bo ready. Choba khainani loge rwnani rang puisa chubanani ready. Aswk twi se manungya, bo se twi khanwi rohor mano. Income se kwrwi. Miya muikhun 200 phalwi chanai dino 200 taka se hajira kwrwi. Chanani nogo mai se kwrwi. Bo se 500 1000 chubarwi rohorwi nini bagwi suriwi diyai tongwi mano dophani bagwi yokthani chini bo kisisa obodan wng hinwi nai. Sir. Bekar, berojgar, samung se maya. Phatar phainai gari chalogwi ma tongphaio, truck chalogwi ma tongphaio, taxi chalogwi ma tongphaio. Buini hotel o samung ma tango. Borok se chuba horwi mano. Hingkhe tangwi o je chwng bai vote rwui nai chongjaknai leader rok. Sir. Je leader rok. Thani chanani nungnani biyal kwrwi. Je leader rokni thani security hoite suru khainai bebak borokno jati dophani bai kok sasidi hinwi borok rok chongwi rwi rohorkha. Borok tangwi khaimaya tongnai ba. Sir. Ar borok jodi khaino maya hwnkha khe, chini bai chusi chukya hwnkhe bono tangwi chwng bono achuk thaya achuk rwi tonwi nai o borokno. Tangwi bono chwng leader gosina hanai. Abo lukurokni thwngmung wngwi achainai. Aboni bagwino bono ang koio, CPM ta hindi, Congress ta hindi, BJP ta hindi, IPFT ta hindi, Tipra Motha ta hindi. Dophano hamjak hinwi jotono chwng salai tongo, joto netarokno. Sir. Bosi kaham, bosi hamya hinwi chwng pali rwtajak lainani muchungjago. Hingkha hingkhe dophani bagwi choba khaithani o ang si kaham kok hinwi norok gose lai si tongkha khe, nwng kaham si hingkha khe, phaidi nwng front o fight khai tongdi. Ang fight khaimani yang hingkha khe fight khainai no at least ontoto bo khe ta kebeng di. Right. Phari kha hingkhe chuba di. Ar chubai phano se maliya, fight bo khai maliya. Asugwi hamya simi khasinai, kutini simi khasinai. Dophani vote nawi nai neta himi si, risa simi si mana muchung sinai, borom simi si mana muchung sinai. Amo hai khe tabuk to dophani bagwi bus poja se kwlai si o borok rok. Sir. 16 lakh Tiprasa tongkha khe, 16 lakh bisingo amo hai jodi 20-30 jona jodi neta tongkha bo 16 lakh ni bagwi poja se abo chini bagwi. Amo hai jora tongnai rok. Ang kono particular borok no samani amo hai jora wngnai rok. Sir. Bo dophani bagwi poja. Dopha borok no extra rujorwi ma tongkhai si. Sir. Ar Hitler tamo sa sai de man. Sir. Hitler boni ideology negative phano wngwi mano somajo. Phiya bo khub boni German jati no hamjago. Hitler tamo sabo dophani bagwi somajni bagwi je poja. Abono injection bai buthar khidi hinwi sawi se. Sir. Mangna mai mangna charinai, poja rujurinai somaj, hilikma poja no rujurinai somaj ni kunu kaham wngya. Ar somaj ni poja no helengri khi man chao hinwi sawi se Hitler. Sir, hingkha hingkhe, Soman thok kwlai se chwng. Sir. Ba ang haini madhyome, ang borno koboknai, ang even letter email ni madhyome ba borno nogo tonwi rinai, borom gwnang Jiten Chaudhary sir ni as a opposition leader, as a secretary of CPIM, khoroksa Tiprasa sinai nuknai leader hisabe bini thani bo chithi soknai, salsa salni bisingo no. Sir. Maukhik bai khe, maukhik bai khe, borok sanai abo bono chithi rohornai. Chini Shukla babuni thani bo ang chithi rohornai, IPFT ni supremo thani bo rohornai. BJP leader Tiprasa tongnai thani bo rohornai. Joto ni thani rohorjaknai. Sir, o chithi hingkha khe tarpore jodi phaiya hingkhe abo boni bepar. Sir, o chithi hingkha khe 9 August ni bagwi sir na, je dhorna ni bagwi. 9 August ya. Sorry sir, 9 August. Jora tei se borok khaina nangnai. Ar borok jodi dophani kok sawi, dophani leader wngna muchungjagwi tongo. Othocho dophani bagwi kok sai maya, dophani bagwi loge ri maya hingkha khe, dophani bagwi borokno hoi nokharna bagwi mojbur ma khainai, ar hoi borokno nokhar ya khe ma tongnai jodi dophani kok sai maya hingkhe. Abono, sir, hingkha khe tei kaisa sir, tei kaisa thung- Kok di thung mani chwng Tiprasa rok, tabuk. Bahut thungjak kha chwng, bahut phemlokjak kha, bahut nukha neta rokni netagiri, bahut nukha neta rokni dapotgiri, bahut nukha neta rokni VIP giri. Tabuk Tiprasa giri, jonota giri ma phunuknai si. Right. Ar chwng jara media tongnai. Sir. Tiprasa media tongnai, chwng je media khainai rok bo buini tola no chwng ma tongnai si, chwng bo kaham o ma tongnai si. Right, right, chwng bo khorang ma tisanai si. Sir. Joto pal kheno khorang ma tisanai, pal hingkhe sal hinjagai si. Ang David Murasing saichung sinjo khorang tisama bai jodi mayung rok bwkha kwlwi hingkha khe, bwsa rok bwkha kwlwi hingkha khe, bwsa mayung nokhar khe jati dopha yoknai, ar bwsa mayung jodi nokhar ya jodi chini birodhi hingkha khe, sinjo phano hajar hajar lakh lakh sinjo nokhar khe bwsa mayung phano ma kharnai si. Buji de mankha? Sir, bujikha. Hambai. Sir, tei kisa swngmung sir. Tabuk chwng to Tiprasa rok chwng jotono saimano sir. Chini ha-o tabuk TTAADC area o tabuk jora VC election wngya. Phiyaba lai thangnai salogo general area rok wngwi thangbaikha. Phiyaba Tiprasa area o khlai sir. Election wngya. Election khairiya. Abo ogonotantrik, undemocratic. Sir. Ar o jaga je election tangwi wngya, abo norok kaham kheno jotono sai mano hai se. Right, sir. Karon o jaga BJP, CPM ni kok yang haino hai communal hinjaknai kubuni dopha rok bai hapheno ma sanai se. Sir. Tiprasa no swklwknani bagwi kubuni dopha rok jesa political party twi phano wngthung, sir. Borok chwngno khechermani chesta khaimani, borokni khomota no opobebohar khaimani, sir. Ogonotantrik upai phano wngthung, Aboni proman se bo. Aboni bagwi tole chwng yokna bagwi ma chatiyo hai se. Sir. Election thangnai phainai. Kintu election bai solution phainai se. Right, sir. Solution permanent tubnani thangkha hwnkhe chwng tinta samung ma khainai. Sir. Kaisa wngkha social reformation. Chini society ni je chaya chukya je wrong direction tongmano right direction o chwng twlang thangna bagwi chwng socially chwng chini dophano chapnani bagwi chwng apran chesta ma khainai. Sir. Jate dopha yokna bagwi bo thansa tongmanai jak, dopha yokma yagulo bo dophano chabwi narwk manai jak, hano romwi narwk manai jak. Tei opor dige political phaisingo chini sinai nuknai, soi soi dophano hamjaknai borok rokno chwng jonota miliwi nai swkango tubui ma phaisinai hai se. Sir. Kuno rajnitik, kuno neta ni pressure o kwlaiyawi jonota ni kok bai se joto kisu ma cholnai jak. Sir. Omo hai ekta somaj, omo hai ekta jati toiri khainai. Omo hai ekta situation create khainani proyojon wngwi tongkhai se. Karon amo hai wngya sak jora twi kuno jati dopha mukti maya. Aboni bagwi kaisa kaisa jati dophani history Sir. change wngphuru, swlaijak phuru revolution ma khai aro. French Revolution wngphuru bo jonota no bachao. Chinese Revolution wngphuru bo jonota no bachao. Sir. Russian Revolution wngphuru bo jonota no bachao. American Civil War o America ni jonota ni joy khaina bagwi aphuru bo jonota no bachao hai se. Sir. Itihas sakhi hai se. Sir. Jonota bachaya sak jora twi khoroksa kwnwi neta, petua neta rokno asawi nai, bono ukulok ukulok khaprwma bai jati dopha yokla hai se. Sir. Am bagwi puila ani uansukma hwnkha khe jonota ni rai, jonota ni thani bwskango chwng thangwi nai, jonota ni rai nawi nai, jonota ni bwkhani kokno bujiwi nai, jonota ni je muchungmani je reflection no chwng ground reality o tubuna nangnai. Sir. Omo se politics wng sai kwlai se. Sir. Sir, hwnkha hwnkhe lukurokni je swngmung sir, salbrumno norok to tabuk Tiprasa lukurokno phiyoknani bagwi choba ongkhormani sir. Chwng lai thangnai salo nini Facebook page rokni bisingtwi bo nukha sir, je norok bai baksa thangjak khoroksa sengkrak, borok mwnang Rakesh Rupini sir. Bohok sajagwi belaino kaphlai tongmani. Borokni choba khai tongkha khe, choba khai tongkha khe bohok sanai. Lukurok sina muchungo. Choba khai tongkha khe bohok phano sanai, Sir. Khulum phano phainai, langma phano ma rinai. Kintu jati no phiyoknani hwnkhe jati obossoi thwi tei bolidan sannai no sannai se. Sir. Thwi kolom twi chwng ma rwnai ma rwnai. Thwi kolom twi riyawi kuno jati dopha yokya. Thwi kolom twi rwmani yagulo bo jati dopha yoknai hinwi ta uansuk di. Phiya ba yokya sak jora twi thwi kolom twi rwphlaini ma phainai se. Omo swngcharni raida, omo swngcharni niyom. Rani Lakshmi Bai, Tatia Tope Bharat no sadin khaina bagwi Ingrej rokni birudde puila Mongol Pandey song fight khaio. Sir. Borok chenkha, kintu thwi ma rwkha, sir, kintu aphuru sadin maliya. Kintu bini pore bo kwbangma borok Bhagat Singh song wngthung, boni pore Netaji wngthung, amo hai khe series of borok thwi rwmani yagulo se. Finally Mahatma Gandhi ni netrite, Jawaharlal Nehru ni netrite Bharat sadin mano. Tei Pakistan sadin mano Muhammad Ali Jinnah ni netrite. Kintu Jinnah tei Gandhi ni background o 100 bosor ni history o kotojon borok thwima rwkha. Sir. Mo Tipra dopha bo yokna thangkha hwnkhe kwbangma borok social revolution ni bagwi kolom twima khiklainai, sacrifice ma khainai, kwbang borok thwima rwnai. Sir. Ang khaima bisingtwi ni yoknai, aboni kuno guarantee kwrwi. Sir. Ang khaima bisingtwi no wngsinai, aboni kuno guarantee kwrwi. Kintu wngya sak jora twi David Murasing bono thwi thang thung. Tei khoroksa David Murasing jaga bachainai, dophano mwthangwi narwkna nangnai se. David Murasing thwi thang thung kintu jati ma thwiya hinwi se. Jatino mwthangwi ma narwknai se. Sir. Ang jodi tabuk onyo politician wngkha khe, ang neta kaham, ani dol se kaham, ang guarantee rwo, aswk bisingo nwng thangsinai hinwi ang sakha, moi se ang o kok saywi se. Sir. O kok sawi nai chini borokno bibranto khai kuno lab kwrwi se. Jeta kubui amono ma sanai se. Sir. Yokya sak jora twi fight khaina nangnai, o kok se ma sanai se. Amswk jora khe no din bising nai, omo ki khela deba, 100 meter dur deba? Sir. Omo ki 100 meter dur de? Na marathon dur? Aswk kilometer, aswk minute bising thangkha hwnkhe na prize mansinai hima hai. Omo hai, sir. Na kebo obo judge gwnang deba naisomwi tongo, omo hai hai se omo. Sir. Omo hwnkhe the theory of survival is the struggle for existence. জীবনে বাঁচার সূত্র হলো জীবনের জন্য সংগ্রাম। Thinango kwthang tong thana thangkha khe choba khlai khlai ma thangnai, ar a choba o kwplai mangnai. Kwplai wngya sak jora choba khai ma thangnai si. Porompora, bongso porompora choba khai ma thangnai. Sir. Hwnkhe, sir. Ani bisingtwi hwnkhe to kaham kok, bubagrani bisingtwi hwnkhe to kaham kok. Kintu chini bisingtwi wngya phano tei khoroksa khoroksa to choba khai ma thangnai. Aboni bagwi to chwng borokno onuprerona tei borokno phan boksini ma kwlangnai. Ar choba to kwplai wngna bagwi, manna bagwi no khaiya si. Sir. Kintu maya hwnkhe asugwi painai hwda. Abo tongwi maya bwle. Sir. Aboni bagwi no je kubui abono nang sanai. Baksa khwnathokjak hwnkhe khwnathokjak ano, khwnathokjak hwnkhe khwnathokjakya. Kebo khwnathokjakmani khwnathokjakya bagwi o kok samani ya. Jeta reality, jeta bastob, abono face khaina bagwi se o kok ma samani si. Sir. Hambai, ang bujiri ma khana khakai. Sir, hwnkhe paithago lukurokno bo bahai kok kwcharnai sir? Lukurokno mono kok kwcharnai. Chwng Tiprasa. O ha kwrwi chini tei kuno ha kwrwi. O ha no thangwi bo thwi bo o ha no chini. Tei kubuni chini bagwi tei kuno rangchakni ha chini bai khatijak kwrwi. Sir. O ha no thangwi ma tongnai, o ha no thwi bo ma thwinai. Aboni bagwi nation first, Tipra ha first, Tiprasa first. Puila o Tiprasa no twi ma uansuknai si. Sir. Nini jati kwthang tongkhe nini nok nukhung kwthang tongnai. Sir. Nini dopha, nini future generation kwthang tongkhe nini bwsa bwtwi future o ha o kaham kwrwng tongwi manai. Sir. Aboni bagwi nok nukhungno bwsa bwtwino bobiswt no hamjak hwnkhe nini ha dophano chini future generation bagwi nwng mas ma uansuknai si, contribution mas ma khainai si. Sir.